Flu, batuk, dan pilek adalah infeksi virus yang menyerang sistem pernapasan mulai dari hidung, tenggorokan, hingga paru-paru. Penyakit ini sangat umum dialami seseorang ketika kondisi tubuh kurang fit sehingga rentan terinfeksi virus atau tertular dari orang yang terlebih dahulu terinfeksi virus. Meskipun dianggap biasa, penyakit ini terutama flu tidak boleh diabaikan karena bisa menyebabkan kerusakan sistem saraf dan organ tubuh lain. Halo, Assalamualaikum, Shalom, Om Swastiastu. Terima kasih untuk kalian yang sudah setia hadir di Mom Segata Channel. Semoga apa yang saya bagikan bisa bermanfaat untuk kebaikan orang banyak. Saya berharap kalian semua tetap sehat, tetap bahagia. Amin. Di video kali ini saya mau membagikan resep alami untuk mengobati flu, batuk, dan pilek yang sangat baik untuk anak-anak maupun orang dewasa. Oh ya, sebelum kita mulai, saya mau mengucapkan terima kasih banyak untuk teman-teman yang sudah subscribe. Dan yang belum subscribe, saya persilakan subscribe dulu ya, agar kalian menjadi orang pertama yang mengetahui resep kesehatan kita berikutnya. Terima kasih. Baiklah, kita langsung aja ke bahan-bahannya ya. Di sini ada jahe, kunyit, jeruk nipis, black pepper atau lada hitam bubuk, dan madu. Nah, kelima bahan ini kita akan jadikan 3 resep untuk mengatasi atau mengobati flu, batuk, dan pilek. Sebelumnya saya mau mengingatkan kembali ya manfaat masing-masing bahan ini. Kita ketahui bersama jahe dan kunyit adalah rempah yang mengandung antiinflamasi dan anti radang yang sangat tinggi. Tentu dalam kondisi flu, batuk, dan pilek kita membutuhkan antiinflamasi dan anti radang. Sedangkan jeruk nipis juga madu mengandung vitamin C yang sangat tinggi yang berfungsi untuk menangkal radikal bebas, dan tentunya madu dan jeruk nipis adalah antioksidan yang sangat baik bagi tubuh kita. Sementara black pepper atau lada hitam bermanfaat untuk mengeluarkan lendir dari paru-paru dan melegakan pernafasan. Yuk langsung aja kita buat ketiga resepnya. Resep yang pertama, kita siapkan 1/3 gelas air. Kemudian kita tambahkan kira-kira 1 sendok makan jeruk nipis peras. Kalau Dokter Zaidul Akbar bilangnya Jennifer, jeruk nipis forest. Oke. Setelah itu kita tambahkan 1 sendok makan madu. Kalau madunya boleh juga tergantung selera ya, karena ini madu bukan gula pasir, jadi tidak perlu terlalu fokus dengan dosis. Boleh ditambah aja tergantung selera. Nah, ramuan ini sudah jadi untuk yang pertama. Ini bisa diminum 2 atau 3 kali sehari. Resep yang kedua, masukkan irisan jahe ke dalam gelas. Kemudian tambahkan air panas. Lalu tambahkan lagi jeruk nipis peras kira-kira 1 sendok makan. Kemudian tambahkan madu 1 sendok makan juga atau lebih. Diaduk-aduk supaya semua bercampur rata. Diamkan hingga hangat kira-kira 15 menit. Dan ramuan ini bisa diminum 2-3 kali juga dalam 1 hari. Resep yang ketiga, tuangkan irisan kunyit ke dalam gelas. Kemudian tambahkan air panas.
Lalu sama dengan dua resep sebelumnya, kita tambahkan jeruk nipis peras. Oke. Selanjutnya kita juga tambahkan madu. Nah, karena di resep ketiga ini kita menggunakan black pepper atau lada hitam, untuk anak-anak madunya bisa ditambah ya, supaya mengurangi rasa pedas dari lada hitam. Nah, untuk lada hitamnya sendiri kita pakai cukup seujung sendok saja. Oke, aduk rata. Resep ini juga bisa diminum 2-3 kali sehari. Nah, itulah ketiga resep alami untuk mengobati flu, batuk, dan pilek. Selamat mencoba ya. Terima kasih sudah menonton. Salam sehat, salam bahagia.